สัพพะปะปัสสะอาการนังกุศลสะอุปสัมปทาสัจจิตาปริโยธาปนังเอตัมพุทธานาศาสนังก็วันนี้วันที่24โนเวมบาพ.ศ. 2012ว่าโพธิวันว่าพุทธโพธิวันนี้หลวงปู่เองก็อยากจะมาหลายครั้งหลายทีหลายหนแล้วแต่ว่าไม่ได้มาสักทีเวลานี้วันที่25โนเวมบาหรือพฤศจิกายน2555หรือ2512ทอดกฐินเข้าวัดพุทธโพธิก็น่าดีใจเนี่ยน่าอนุโมทนาน่าสาธุต่อเจ้าวาอาจารย์กัลยาโนด้วยพระสังฆาธิการทุกท่านและมาจากหลวงพ่อลำโพงมาจากหลวงพ่ออุบลโดยเจ้าของพระบิดามูลีและอาจารย์มูเชภายข้าลัวเองก็มาจากทุกสารทิศไม่ว่าคนจีนไม่ว่าคนออสเตรเลียไม่ว่าคนศรีลังกาและไม่ว่าคนปีนันด้วยมาเลเซียและทุกสารทิศมาทำบุญและนำภาวนาที่ว่าพุทธโพธิสถานที่แห่งนี้ขณะเดียวกันน่าดีใจอีกประเภทก็ตามประเทศหรือออสเตรเลียก็แล้วแต่หรือมาเลเซียก็แล้วแต่หรือสิงคโปร์ก็แล้วแต่ตามประเทศนี้วัดที่มีผลทำด้วยจริงจังทำด้วยศรัทธาและศรัทธาญาโยมท่านไหนนับถือมาประเภทวันนี้ก็ที่อย่างประเทศไทยท่านในหลวงผู้มีพรทุลายเดชท่านเองก็นับถือศาสนามาก็เลยไม่เป็นพระหลานหลวงก็แล้วแต่ตามประเทศนี้กรณีพิเศษให้กำลังใจและด้วยศรัทธาญาโยมท่านไหนก็ให้ประสบการณ์ด้วย
ศรัทธาภาษาดาดีเข่งกว่าเก่าด้วยก็เลยพระราชาธรรมทอดกฐินในนี้ขณะเดียวกันคนเสียนมาจากมาเลเซียด้วยและที่ออสเตรเลียมีอยู่ศรัทธาญาโยมท่านไหนคนละไม่คนละหมู่สามัคคีกันรวมกันสามัคคีทอดกฐินด้วยก็น่าดีใจและน่าปลื้มใจมาเพราะอะไรอย่างนี้ว่าไปนี่ที่ต่างประเทศสถานที่กว้างๆอย่างนี้ทำได้ไม่ใช่ง่ายๆน้องเจ้าว่าเองก็ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้มีอยู่พระธรรมวินัยเข้มงวดด้วยปฏิบัติด้วยเดี๋ยวก็ต่อไปนี้เมื่อก่อนลงบูชาวันหนองป่าพงถ้าเองก็สาขาหนองป่าพงท่านหลายทุกท่านมีระเบียบมีธรรมวินัยรู้จักท่านรู้จักปฏิบัติท่านสอนไว้มาใหม่พอสมควรก็เลยคันดีเสาร์นี้ก็ลงบูชาท่านตั้งไว้สาขาในประเทศไทยก็มาใหม่นอกประเทศก็มีพอสมควรก็เลยอย่างนี้ก็นับถือต่อลงบูชาและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติไม่เป็นมหายานโดยเทรวาทและพุทธภาษิตตามปฏิบัติมาก็แม้แต่เทรสมาคมหลวงพ่อสมเด็จสังฆราชสังฆปรินายกและเวลานี้ประธานกรรมการหน้าที่สังฆราชหลวงพ่อสมเด็จวัดสะเกษพระพุทธาจารย์สมเด็จพระพุทธาจารย์เองก็เยี่ยมยนและช่วยดูแลปกป้องรักษาตลอดดูอย่างนี้ก็เลยหลวงปู่เห็นว่าสาขาเขาวันหนองป่าพงรู้วิธีเขาลงบูชานี้แน่นอนโดยแท้ธรรมะเรียบร้อยด้วยแล้วก็ศรัทธาญาโยมรู้สึกรู้หาท่านไหนเองก็ผ่านได้ไม่ยากปฏิบัติได้ง่ายท่วนก็เลยน่าดีใจและน่าอนุโมทนาน่าสาธุวันนี้อาจารย์กัลยาณุเองก็มาเป็นเจ้าวัดพุทธโพธิสถานที่แห่งนี้จริงๆก็อาศัยหลวงบงคงเขา
หลวงปู่ชาเป็นหลานนอกจากนั้นก็บารมีของท่านและศรัทธาญาโยมอุปถากะช่วยเหลือส่งเสริมศรัทธาทุกสารทิศด้วยก็เลยวัดพุทธโพธิว่าแค่นี้จะเล่นโดยใหญ่ขนาดนี้แค่มาก็หลวงปู่เองก็พอใจและดีใจด้วยสาธุอนุโมทนาต่อไปนี้ญาโยมท่านไหนผู้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ง่ายว่าไม่ง่ายไม่ใช่ว่าไม่ง่ายไม่ใช่ว่าง่ายปฏิบัติอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่เองร่างกายของเรามีอยู่ขันธ์อายตนะทัพและสัจจะอย่างนี้แหละประกอบด้วยอยู่ร่างกายของเรานี่ขันธ์ก็ประกอบด้วยอยู่อายตนะก็ประกอบด้วยอยู่ทัพก็ประกอบด้วยอยู่และสัจจะก็สุดท้ายประกอบสูงสุดอันนี้เป็นวิธีแนวทางของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อใหญ่ของเรานายนี่แหละสร้างง่ายๆถ้าพูดน้ำภาวนานี้เพราะอะไรน้ำภาวนาเราอยากจะได้สงบสาวอยากจะได้สะอาดสามอยากจะได้สบายสี่อยากจะได้พ้นจากกิเลสมีสี่อย่างนี้แหละมีสี่อย่างนี้แหละคนเรานี่ถ้าไม่สงบก็สะอาดไม่ได้ที่สงบนี่สำคัญที่สุดธรรมะเอาที่สงบนี่ง่ายที่สุดธรรมะนี่เอาล้นรู้หมู่ชาวบ้านท่านหลายมีอยู่มากมายสถานที่ประเภทนี้ธรรมะเอาอย่าธรรมะนี่ต้องหาที่สงบเวลานี่ในภูเขาในป่าก็เลยไม่สงบนี่ว่าไม่ได้แล้วสงบแน่นอนถ้าสงบก็สะอาดขึ้นมาไม่สงบก็สะอาดยาสะอาดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ร่างกายร่างกายสะอาดนี่เป็นอันดับหนึ่งใจสะอาดนี่เป็นอันดับสองร่างกายไม่สะอาดใจก็สะอาดยาเต็มที่ก็เลยรู้สึกเขาหลวงปู่ชารู้ว่าบาปพงและสาขาว่าบาปพงท่านหลายหลวงปู่เคยไปมาหลายที่หลายแห่งเหมือนกันดูไปก็ว่ากิเลสทุกข์สะอาดหมดเลยก็หลวงปู่ดีใจมากว่าสะอาดนี่เป็นล้านกูดีสะอาดเข้าน้ำสะอาดส
สาลาสะอุบุสุสะเจดีสะยานิโดยร่างกายจีวรสบงสังขารดีและอาสนะต่างๆสะอันนี้เป็นจุดสำคัญอันดับหนึ่งถ้าสะอาดก็ทำให้ใจสะอาดไม่ยากแล้วเพราะในสถานที่แห่งสะอาดอยู่แล้วที่อยู่ที่เก่งที่ไปที่มาที่ทำที่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างสะอาดอยู่แล้วทำให้ใจสะอาดนี่ไม่ยากมารู้ทำให้สะอาดใจนี่ง่ายแค่มาอันนี้อันดับสองสะอาดใจง่ายก็ทุกวันมีปัญหาอยู่นี่มาจากใจเพื่อลูกเพื่อหลังเพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อดาเพื่อใหญ่แล้วเป็นหัวใหญ่โตนี่มาจากไหนมาจากใจไม่ต้องเป็นหัวนี่ว่าไม่ได้ต้องเป็นหัวแมงกำแต่ว่าเก่งกว่าเหตุการณ์นี่ไม่ดีพอดีต้องเป็นหัวหรือเป็นหัวได้ก็อย่าโยสดาท่านหลายเป็นหัวนี่มีสองประเภทด้วยกันสามีเป็นหัวภรรยาเป็นกิเลสภรรยาเป็นหัวสามีเป็นกิเลสด้วยกิเลสเป็นหัวนี่ใจสะอาดไม่ได้รู้สะอาดใจไม่ได้พ่อเป็นหัวลูกเป็นหัวพ่อไม่ใช่เป็นกิเลสลงเป็นหัวหลานเป็นหัวลงไม่ใช่เป็นกิเลสอันนี้เรียกว่าฉันทะด้วยเจตนาและด้วยเมตตาแต่ว่าสามีเป็นหัวภรรยานี่ก็เป็นกิเลสภรรยาเป็นหัวสามีก็เป็นกิเลสกิเลสนี่แหละทำให้ร่างกายสูงทำให้ตกนรกลำบากกิเลสนี้ทำด้วยสาวหน้าเดียวกิเลสสงบสะอาดหน้าเดียวกิเลสมาใหม่กิเลสสงบสะอาดนี้จะไปถมในผ่านได้กิเลสสกปรกนี้ตกนรกได้มีสาวหน้าไม่มีหลายไม่มีหลายมีแต่สาวหน้าเดียวนี่ลงขันละหน้าเดียวนี่แข่งขันละไม่สะอาดลงขันละสะอาดแข่งขันบนเท่านี้เองธรรมะง่ายๆไม่ใช่ยากง่ายมากทีเดียวเลยก็เลยข้อที่สามนี่ต้องใจสะอาดอันนี้สำคัญต่อผู้ปฏิบัติทางไหนมากมันมีเรื่องหาเรื่องมันมีคำหาคำมันมีพวกหาเรื่องพูดมากเกินไปก็ใจเขาเราสะอาดนี่ยากนี่เพราะอะไรตั้งแต่ตอนแต่ว่าไปเรียวสงบเป็นหลักเราไม่ได้อยู่ที่สงบก็ทำใจสะอาดนี่ยากหน่อยดูอาจจะเป็นยากมากก็ได้ก็อย่าโยนท่านหลาย
ใจสะอาดนี่สำคัญมากก็เลยทรงได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามีอยู่เฉลียนะปะกะดังเป็นขันเฉลียเนวะวิสุชติเจตินะปะกะดังปาปันเจติเนวะวิสุชติที่พรบนอากาศพอไม่ตกลงมาข้างหลังก็เดินตานดานี่ไม่มีเหลวเดินไม่เหลวก็ไม่เป็นสุขภพแต่ว่าเดินเหลวแล้วสุขภพไปแล้วมาถูกขาเราก็แล้วแต่มาถูกมือก็แล้วแต่มาถูกร่างกายก็แล้วแต่ที่ไม่สะอาดอยู่เดินเหลวนี่เป็นภัยก็ไม่ได้ตัดเด็กก็ไม่ได้แต่ก็นี่ตกลงมาพอน้ำพอนี่แหละล้านได้ก็เลยหมายความว่าไม่สะอาดนี่มาจากน้ำถ้าไม่สะอาดนี่เป็นน้ำก็มีสองหน้าเหมือนกันน้ำลงมาสกปรกได้ลงไม่สะอาดได้น้ำนี่แหละทำให้สะอาดบุกโสล้านลงน้ำลงไปทุกสิ่งทุกอย่างสะอาดไปหมดเหมือนกันเจตินะปะกะดังปาปันเจติเนวะวิสุชติเจตใจของเรานี่แหละทำให้ไม่สะอาดได้อย่างนี้อยากจะได้อย่างนั้นอยากจะได้อย่างนี้อยากจะเอาอย่างนั้นอยากจะเอาถ้าได้ก็อยากจะได้มากกว่านี้ถ้าไม่ได้ก็ความโทษแค่มาอันนี้แหละปัญหาใจของเรานี่แหละก็เลยใจของเรานี่แหละทำให้ไม่สะอาดใจแต่ใจของเรานี่แหละทำให้สะอาดใจอันนี้สำคัญมากโยมผู้ปฏิบัติทั้งหลายมโนสิทธามโนมยามโนปุพังขมาธรรมะใจเป็นสูงสุดใจเป็นประเสริฐใจเป็นประธานทุกเดาแล้วในโลกนี้ใจเขาเราสร้างผิดร่างกายทำผิดแน่นอนใจเขาเราสร้างทุกเดาร่างกายทำทุกเดาแน่นอนเพราะอะไรใจเป็นไหนร่างกายเป็นเบาใจสร้างอันไหนก็ทำไปอันนั้นแม้แต่หลวงปู่เองก็มาที่นี่เมื่อวันที่22มาได้เพราะอะไรใจหลวงปู่สร้างมาเองมันไม่ไปสร้างได้ใจหลวงปู่โยมมาเองยินโยมมาเองก็เลยใจเนี่ยสำคัญมากที่สุดทำให้ดีก็ใจทำให้เสียก็ใจก็เลยทรงได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเต้าทำให้ใจสะอาดเต้าทำให้ใจบริสุทธิ์เป็นอันดันไว้นี่ว่าน้าภาวนาสบายแน่นอนถ้าไม่ใช่อย่างนั้นน้าภาวนาสบายไม่ได้เพราะใจเขาเราไม่สะอาดรู้ใจเขาเราไม่บริสุทธิ์ก็เลยผู้ปฏิบัติทั้งหลาย
เต้าทำให้สะอาดนี่สะอาดใจด้วยสะอาดร่างกายและสะอาดสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้สำคัญมากข้อที่สี่ดีเต้าตะกิเลสนี้ทำให้ความทุกข์ทุกประการกิเลสอย่างเดียวนี้ทำให้ความทุกข์ทุกประการพระธรรมธรรมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามีอยู่เจ้าคงจะปฏิจจารูเบจะอุเบชติเจ้าขุวิญญาณังตานี่ไปถงรูปใจนี่เว้นใช้รูปพิจารณาโสดานี่ไปถงศรัทธาเรียกว่าเสียมแต่โสดาวิญญาณนี่พิจารณาหอมแมนดังนี่ไปโถขาหน้าวิญญาณนี่พิจารณาเล่งและไก่แม่งกับอันนี้สำคัญมากแค่เมื่อก่อนตาไปดูลูกไม่ให้เห็นอะไรเลยเห็นแต่ลูกสีขาวสีดำสีเหลืองตัดสินใจไม่ได้เลยสวยหล่อตัดสินใจไม่ได้เลยเขาเห็นช่วยแต่ว่าเจ้ากูวิญญาณนี่แหละมาพิจารณาแล้วสีขาวสีดำสีเหลืองแต่เห็นมาแล้วเต้าปะออนิจจลักษณะเต้าปะอทุกขลักษณะเต้าปะออนัตตลักษณะด้วยขั้นแรกว่ามาลูกไปเจ้าคู่ไปดูลูกนี้แค่รูปบ้านลูกธรรมดานี่เข้ามานี่เจ้าคู่วิญญาณเจ้าคู่วิญญาณนี่เป็นนามนั่งกันลูกเต้าแยกกันเป็นคันธิโนอันไหนเป็นนั่งอันไหนเป็นลูกเต้าแยกกันเป็นถ้าแยกกันเป็นก็ขั้นแรกเราชนะเป็นอย่างเดียวชนะเป็นอย่างเดียวขั้นที่สองต่อไปนี่สามารถชนะเข้มมาเรียกว่าพิจารณาเจ้าคู่เป็นอนิจจาเจ้าคู่เป็นทุกขะเจ้าคู่เป็นอนัตตาโสดาเป็นอนิจจาโสดาเป็นทุกขะโสดาเป็นอนัตตาไปดูรูปว่าและเจ้าคู่วิญญาณไปทุกทีอันนี้แหละนางกาลู่เยี่ยงการเปลี่ยนแล้วต่อไปนี่พิจารณาอนิจจทุกขังอนัตตาถ้าพิจารณาไปก็เข้ามาอะไรโนสุขเวทนาสองทุกขเวทนาเพียงมาแน่นอนสุขเวทนาเขี้ยมาก็เราคิดว่าความสุขมาโอ้สถานที่ดีสะอาดเราอยู่สบายไม่จะไปหัวอะไรถ้าที่เขี้ยมาอย่างนี้ก็กิเลสก็เข้ามาแล้วแต่เราคิดไว้เด็ความสุขชั่วเขาคิดว่าความสุขใหญ่โตถ้าแบ่งความสุขใหญ่ๆเรียกว่าสันติสุขในพันถ้าอยากจะได้ความสุขใหญ่ๆก็ความสุขเล็กๆย่อยๆเราอดทนเราตะออก
ถ้าความสุขเล็กๆย่อยๆไม่ได้ความสุขใหญ่ๆนิพพานไม่ได้แน่นอนถ้าแค่ไหนก็ชามไม่ทำก็เลยสร้างว่าไปความทุกข์กับความสุขสองอย่างเข้ามาจริงๆความสุขจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นเราล่อลวงด้วยตัวเองอันนี้เป็นความสุขแท้ๆไม่ใช่มีแต่ลูกกับนามลูกนั้นสัญญาสังยาเองก็มีแต่สุดท้ายสภาวะธรรมะเท่านี้เองก็อย่าโยมท่านหลายต้องมีสติที่สะอาดใจมาแล้วตักกิเลสนี่ไม่ยากเลยถ้าสะอาดใจไม่ได้ตักกิเลสยากถ้าตักกิเลสไม่ได้ก็ความสุขแท้ๆในบ้านไม่ได้ตักกิเลสกับความสุขเล็กน้อยนี่เป็นเพื่อนกิเลสกับความสุขใหญ่นี่เป็นศัตรูก็เลยลองท่านไหนสร้างว่าไปน้ำภาวนานี้เพื่อจะได้ความสุขใหญ่หรือหมดจากกิเลสแล้วก็จะได้สันติสุขผู้อย่างนี้เราท่านแหล่งท่านอยู่ก็เลยความสุขเล็กๆย่อยๆนี้อย่าไปสนใจมากถ้าสนใจมากกว่าความสุขใหญ่นี้ไก่แนวไก่แนวไก่ไม่ใช่จะได้วันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่อย่างนั้นก็เลยสรุปว่าผู้ปฏิบัติทั้งหลายโนเต้าหาที่สงบประเภทว่าพุทธโพธิแห่งนี้ที่เองก็อาจจะมีก็ได้สาวทำให้ร่างกายสะอาดที่ทำให้ใจสะอาดฆ่าตักกิเลสถ้าเสียงอยากจะเข้าว่าอันไหนเราทำง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากตะกี้นี้อธิบายสั้นเลยสั้นหน่อยช่วยๆสำคัญที่สุดนี่ง่ายๆความสุขเล็กๆเราอย่าไปชอบเวลาความสุขเล็กๆมานี่เราท่านไหนต้องอดทนมีอุปสรรคแค่ไหนก็ช่ำร่างกายปฏิบัติไม่ไหวแค่ไหนก็ช่ำเราต้องอดทนแล้วก็ต้องเอาได้ความสุขใหญ่รู้สันติสุขถ้าทางอย่างนี้ไม่ใช่ยากมากแต่ขั้นตอนต้องรู้จักเหตุต้องรู้จักผลเหตุไม่ดีก็หยุดเหตุดีก็ต่อทางเหตุไม่ดีแปลว่าอะไรความสุขเล็กๆอยากจะให้สบายอยากจะให้คุยกันอยากจะให้สนุกอยากจะไปนี่อยากจะไปน่ะอยากจะทางนี่อยากจะทางน่ะอันนี้ตามใจตัวเองไม่ใช่ตามใจธรรมะตามใจธรรมะตะกี้นี่ว่าไปแล้วสี่อย่างต้องเข้าถ้าเข้าก็เราสักวันหนึ่งจะได้แน่นอนชาติไหนก็ไม่สามารถพูดได้แต่ว่าได้แน่นอนอันนี้ถ้ารู้จักไปแล้วก็โยมท่านหลายก็หลวงปู่เห็นว่าความสุขเล็กๆนี่ไม่สนใจมาก
ความสุขใหญ่ๆคงจะสนใจอยู่สนใจแล้วปฏิบัติไปทุกท่านสวรรค์โนท่านไหนรู้ผู้ปฏิบัติท่านไหนคิดว่าอยู่ต่างๆคงอาจจะได้ก็เลยวันนี้พอมาพอสมควรแล้วทุกท่านความสุขกายความสุขใจและมีโชคมีลาภมีอำนาจไม่มีอันตรายไม่มีอุบัติเหตุไม่มีศัตรูไม่มีปัญหาไม่มีเคราะห์ไม่มีไข้ไม่มีเจ็บไม่มีป่วยสิ่งที่ไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างหายสิ่งที่ดีทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแล้วท่านไหลทุกวันท่านอยู่คิดอยู่แล้วท่านโลกียะกิโยกการฆ่าต่างๆก็แล้วแต่ท่านโลกุตระกิโยกปฏิบัติธรรมะต่างๆก็แล้วแต่คิดแล้วท่านแล้วทุกท่านสมบูรณ์ด้วยโทคำเดียวที่ฟังไม่เข้าใจเรื่องฝนครับฝนทำความสะอาดพอลงมาก็เรียนครับเรียนลงอยู่มาจากเรียนมาที่ขาก็ตัดแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้เรื่องนี้แหละต้องเวลาได้หน้านี้ทำให้สะอาดของหน้านี้ทำให้สกปรกของหน้านี้Luang started his talk with a verse from the Buddha. Sabba papasa akaranang kusala supa sampada sachita pariyotapanang etang puttana sasanang. Abandon evil and do good. Purify your mind. This is the teaching of all the Buddhas. Today is the Saturday, the 24th of November, 2012 or 2555. And we've gathered here at Buddha Bodhivana Monastery. I've had the wish to visit here on many occasions in the past, but never been able to make it until now. I've come on the occasion of the Katina ceremony, which will be held here tomorrow. And I'm very, very happy to be here. I give my sadhu, my anumodana, in appreciation for all the good that's been done in this monastery, for the hard work of Ajahn Kalyano and the Sangha here, and for all the lay supporters, the lay community that attend this monastery and participate in the events here and help build it. I've come over here together with Tanajan Lai from Lampun, Ajahn Wanajit from Ubon, Tanjakun Bidog Moli from my monastery, and Ajahn Moshe from Korat in Thailand. All of you have also come from different directions, some from different countries, different parts of Australia, different parts of Victoria and Melbourne and so on. All come with the same intention to come here and practice Dhamma at Buddha Bodhivana Monastery. Wherever we are, whether it's here in Australia or in Malaysia or in Thailand, we all have the same duty and the same aim.
our aim is to build the monastery here, support it, and to practice. And this all arises out of our faith in the Buddha and his teachings. Even the King of Thailand is one who is very devoted to the Triple Gem. He has a very sincere faith, and this has led to him offering a robe towards this Katina this year. This is a very special privilege. Normally only royal monasteries will receive a robe from the King of Thailand, but this is a special case. A monastery established abroad, sometimes the king will do this. He'll send a robe in support of that monastery. We also have Sian Ma and his family have come all the way from Malaysia to join us and to sponsor this Katina as well. And then every one of you, you're also part of the Katina ceremony, coming together in harmony to make this ceremony happen, to participate in it. So we're all offering the Katina this year. This is something that brings me great satisfaction to see and to know about. It's a cause of happiness for all of us. And especially because this is a monastery in a non-Buddhist country. It's very hard to find such places. They're quite rare, and that should not be overlooked. Part of the reason that this monastery has come about and flourished is because of the standard of practice that has been passed down to us from our teacher, Venerable Ajahn Chah. He encouraged the monks, such as Ajahn Kalyano, to have a very strict standard of Vinaya, to keep the rules and to keep up the traditions and practices of the forest monks. This has resulted in this community becoming established, a community of Sangha, of bhikkhus in training, and in turn the laity in training. Venerable Ajahn Chah has many disciples all around Thailand and even around the world, as we might know. And they're all joined by their practice of the Dhamma and the Vinaya. They have a similar standard, and because they have a very reliable practice, a very firm foundation in the practice, his teachings and his way of practice has spread. Ever since he passed away, it's spread all around Thailand and then all around the world, to many different places. So we have great respect for Luang Por Chah. All over the Buddhist world, people have heard of his name, not just Thai Buddhists, but Buddhists in other countries, Theravadan Buddhists, Mahayana Buddhists. In Thailand itself, the Supreme Sangha Council that functions to support the Supreme Patriarch of the Buddhist Sangha in Thailand, it has done a lot to support Ajahn Chah's monastery. And Samdet Buddhajan, who is the leader of that council to support the Supreme Patriarch, he oversees the Sangha, the greater Sangha of Ajahn Chah, both in and outside of Thailand. The reason that the Sangha administration, the Supreme Sangha Council in Thailand, look after Ajahn Chah's monks and his monasteries is because they trust in the standard of practice. They trust in his teachings, and they trust in that the disciples of Ajahn Chah will practice well wherever they go. They know that they have a high level of integrity and sincerity and commitment to the practice. And you can see that both in Sangha and lay disciples of Ajahn Chah. They've learned how to be patient with the difficulties, with the obstacles of practice. All of this is something very much worthy of our anumodana. We should appreciate what we've gained from Ajahn Chah and then all the efforts of the Sangha and the laity to practice. This is not a small thing. Ajahn Kalyano is the senior monk here at Buddha Bodhivana Monastery. He is
gained and learnt a lot from Venerable Ajahn Chah. He depends on the barami of Ajahn Chah to be able to do what he's done here. It's also partly this monastery has come up due to the faith of the laity as well. Many people have strong faith enough to come and support the monastery and to practice here. So I was very happy when I arrived here and see how much growth there has been over the last 10 years. How this monastery has been built up, both in terms of the actual buildings and infrastructure, but also in terms of the community spirit of the Sangha and the laity, the support we give each other. It's not an easy thing to practice, especially in a non-Buddhist country. The practice depends on each one of us learning to be responsible for our own efforts, our own actions. We have to learn how to reflect on everything as Dhamma, how to understand what are the khandhas, the 5 khandhas, what are the elements of existence, the ayatana, the dhatu and the ayatana, and to have satya, a commitment, sense of commitment, sincerity to the practice, not straying from the practice, not straying from the path, but being resolute and determined in our practice. We have to develop the mindfulness and the wisdom to know these things, experience these things as they are. Satya, you might say, is the highest quality, because it's that quality that holds us, binds us to our practice. Our practice becomes unwavering because of satya. We won't stray from the path, we won't be turned away from the path as long as we have satya. But we also have to develop knowledge through the practice of bhavana, mental cultivation or meditation. We have to develop 4 particular things. First, just a peace of mind, a foundation of peace in the mind. Secondly, a purity of mind or cleanliness. Thirdly, a sense of well-being, contentment, happiness from the practice. And fourthly, we have to develop a mind that is free from the kilesa, the mental defilements which are the cause of suffering. Firstly, if we're not peaceful, then it's very difficult to develop and progress in the practice. We won't be able to find any purity of mind if the mind is not peaceful yet. It's an essential foundation that we cannot overlook. Peace comes about through different factors. It partly comes through the place that we're in. We're in a place like this where there's forests and mountains, it's quiet. This is very supportive of peaceful mind states arising for us. It also comes through our own efforts in meditation, learning to calm the mind, using a meditation object, learning to set aside the confusion of the mind. Purity comes through both correct bodily actions as well as mental purity through correct mental actions, mental activity. You can see from the practice of Ajahn Chah how he lived himself and how he taught his disciples the importance of purity of body or purity of actions. You go to his monastery or any of his branch monasteries, they're always a place that is clean, well looked after, well maintained, where the Sangha who live there, they take pride and put effort into looking after the monastery. You go to the kitchen, it's clean. You go to the toilets, they're clean. You go to the hall, it's clean, tidy. The robes of each monk are clean, well maintained, looked after. All the possessions of the monastery, the place and so on are clean and well looked after. This is something that's vital. If the mind is to become clean and pure, we also have to start on the outside first. If the outside is clean, well looked after, then it's not very hard to clean up our minds. In the end, all the problems we face in life arise from the mind.
the problems between husband and wife, parents and children, brothers and sisters, and so on, they all arise out of the mind. They arise out of attachment, delusion. Perhaps the strongest attachment is the attachment between partners, husbands attached to wives, wives attached to husbands, and so on. This becomes kilesa, a mental defilement which causes us suffering. Parents attached to children as well, but there is a correct kind of attachment here. When we practice with the Dhamma, we can attach to children in the sense we have to have concern for them, look after them, bring them up. That kind of attachment is what we call chanda. It's a correct kind of attachment. It's something we must put effort into. We must not neglect our children. But the kilesa that arise between husband and wife can be very extreme, very strong, capable of bringing us all the way to actually, really deep states of suffering sometimes, deep states of despair, even to a birth in a hell realm. Sometimes kilesa can be hidden. On the outside, everything does seem clean, proper, well maintained, but the kilesas are hidden inside. It's not always obvious. So it takes a lot of effort to develop the wisdom and the mindfulness to really uproot kilesa, to recognize and see kilesa, and to really make the inside of the mind clean, to go in deep. We have to practice to make our mind very peaceful, and from that purity can arise. But it's difficult. As they have a saying in Thailand, when rain falls, it depends where it falls, what happens. If it falls on your body, say it falls on your arms or your legs, well, it can actually clean you up when the raindrops fall onto you. But if the rain falls onto mud, it's already muddy, dirty, then it just gets worse. Life is a bit like that. Our mind can easily be blemished. Different things can come to us, different experiences can come to us. If we treat them properly, they can be a cause for mindfulness and wisdom to arise, and the mind becomes purer. But if there's no mindfulness and wisdom, they can just make more confusion, more mess, more dirt. The mind is not something that's inherently dirty, though. It's something that can be clean, purified through the practice. We have to learn how to recognize greed and attachment, all the wanting and desiring that we get caught up into. We have to recognize that only leads to suffering. It's something to be abandoned. If the mind is not pure, then everything that flows out of the mind becomes affected by that lack of purity. Our speech, our actions are affected by it. As the Buddha said, Mano Bubangama Dhamma Mano Seta Mano Maya. The mind is the leader, it's foremost, it's the chief, it's that which leads everything that we do in life. So the state of mind, whether it's wholesome, unwholesome, will affect everything. The body is like the worker who works for the mind, who is the boss. Whatever our body does, it's just acting according to what the mind determines it to do. I'm the same. To come here from Thailand, I had to have a decision in my mind to come, and then the body got onto the plane and came here. It's the mind that orders the body around. So where the mind is at, whether it's pure and clean or it's defiled, will determine what the body does. So we have to purify everything, both body and mind, together. We also have to learn how to cut out and cut off kilesa completely. That's the ultimate aim of the practice. We have to learn how to train the mind in skillful thinking, have to train it in contemplation and wise reflection. We have to learn how to reflect when the eyes see a form. We have to contemplate that form and that sense contact that's taking place. When the ears hear a sound, we have to contemplate. When the nose smells, when the body touches anything, hard and soft, hot and cold, we have to learn to contemplate with all this sense contact. We have to establish mindfulness, restrain ourselves and contemplate.
When the eyes see a form, it might be something that's coloured, white or black or some other colour. We have to be able to establish mindfulness at that point, to separate between rupa and nama, between the eye, the form and sense consciousness, eye consciousness that arises. We have to be able to contemplate, to see the true nature of reality in that experience, to see the impermanence, to see the dukkha, to see the not-self, anicca, dukkha, anatta in that experience. The eye is one thing, the object is another. Both of these are impermanent, suffering, not self. The ear and sounds are the same. So we contemplate to penetrate, to see these three characteristics in all phenomena: the impermanence, the unsatisfactoriness, the lack of self in physical and mental phenomena. We can do this when mindfulness and wise reflection is established. When pleasure arises, sukha vedana, from sense contact, we know that it's anicca, dukkha, anatta. When painful feelings arise, dukkha vedana arise from sense contact, we know that this is anicca, dukkha, anatta. If there's no knowing, no wisdom at that point, it will just lead to defilement. Craving and attachment will arise based on the flavour or the quality of the feeling. For instance, you might come here and say, oh, this is a pleasant place, and straight away some form of attraction or greed or attachment arises if there's no mindfulness or wisdom. What we're aiming to do is keep the mind devoted to the higher happiness of nibbana, the happiness that comes through recognizing defilement, greed, anger and delusion as the cause of suffering, and then letting go. If we really wish to experience the happiness of nibbana, we have to let go of all attachment, and particularly to all those small temporary pleasures that we become obsessed with, that distract us in daily life. These are really obstacles to the higher happiness. All that pleasure, sukha vedana that we tend to seek out, the comforts, the pleasures that we get so caught up with and distracted by, we have to see that this is really not the highest happiness. The only way you can see through it is to see the nature of nama and rupa, separate them. You have to be able to bring the mind to equanimity, where it has enough mindfulness and wisdom to see that these things are not to be attached to. If the mind is pure and clean and peaceful, then it's possible to cut off the kilesa. If it's not yet pure, not yet peaceful, then it's very difficult. If we cannot cut off kilesa, then we're not going to be able to experience true happiness. You could say that the kilesa and true happiness are like enemies. They're at opposite ends of the spectrum. You either go for one or the other. You either go with the kilesas and end up always suffering, or you go with true happiness and you can really free yourself from attachment to this world and experience the highest happiness. So we must really meditate for this higher happiness and be willing to let go of some of the more temporary, smaller, more petty pleasures that we get caught up in. We have to know kilesa as kilesa, recognize them. This is what will lead to santi sukha, the true peace and happiness of the mind. So in conclusion, we can say that developing peace of mind as a foundation, and then the purity of the mind, the contentment of the mind, and then using wisdom to cut off kilesa, this is the way out of suffering. We have to learn how to be very patient and endure as we practice. When we have desires for these small happinesses and temporary happinesses that only distract us, we have to be very patient at that point and not give in to those kind of desires, because they take us away from the practice. Don't attach to them, don't crave or fall into craving. Only by being very patient, enduring through this kind of craving and attachment, will we really be able to attain the greater happiness.
we must really understand how the process of practice develops, how that practicing in this way, being very patient and letting go of our attachments, this is going to be a cause to experience this higher happiness. We have to be clear on what the path is so that we can follow it. We have to see that if we maintain our sort of obsession with just seeking out material happiness and these temporary kinds of happiness, this will always block the path, it'll be an obstruction. But if we keep aiming for the highest happiness, for sure it will come if we don't stop practicing. We don't have to doubt about how long it will take, where we'll be in the future, what's going to happen. You just keep practicing with your mind focused on Nibbana, this highest happiness, and sooner or later you will attain it, you'll experience it. So keep doing that, and you can be sure that the results in the practice will come. So in conclusion, I wish that everybody, all of us here, all of you, do reach the highest happiness. All of you experience success in your practice. May you all be free from illness, pain, suffering. May you all be free from enemies and obstacles. May you all experience good things in your life, in your practice. May you experience success both in the world and in your spiritual practice, experiencing more happiness, increasingly more happiness, so that eventually you can transcend this world. May you all be at peace and well. I'll leave my talk here. I think I've said enough for tonight.